Oke guys, selamat datang kembali di channel saya guys. Di video kali ini kita mau camping. Kita OTW ini malam-malam karena tadi sore ini hujan ya Cul. Bang Cul. Kita rencana mau camping guys. Ini udah sampai lokasinya. Ini dia lokasinya guys yang kita mau camping. Ini bener-bener di hutan guys. Tuh di hutan kan. Oke, kita langsung bangun tenda aja ya guys di sini karena ini udah cukup malam, jam 9-an lah. Oke, kita langsung bangun tenda aja di situ ya guys. Oke, kita bangun dulu. Oke guys, ini tendanya udah jadi ya. Ini kita lagi nunggu sekitar jam 11-an, nanti kita mau makan, bikin ini seperti biasa ya guys. Karena ini juga camping dadakan, orang persiapan. Tadinya mau sore tapi hujan, jadi ya terpaksa malam-malam lah ya. Apa yang penting camping guys. Oke, kita mau sambil-sambil dulu ya guys. Ini ada jeruk guys, saya mau makan jeruk dulu. Itu mananya rumputnya. Roti Ya guys. roti dari rumah. Makan jeruk dulu guys. Nunggu apa? Sama saya deh. Oke guys, ini udah sekitar jam 11-an ya, dan kami ini
lapar. Kita mau cari kayu dulu buat bakar-bakar di sini nanti di sini. Kita mau cari kayu bakar dulu di sana ya guys. Siapa tuh ada guys. Ini udah jam 11. Lu cari kayu buat Oke Cul, ini. mana Cul? Oke ini kita mau cari kayu dulu ya guys. Sebentar. Basah ini habis hujan. Ini tadi sore hujan jadi kayu ini basah guys. Tuh kan basah. Oke kita cari ke sana dulu guys. Siapa tahu ada kan. Ini benar-benar hutan guys. Ini rada ngeri guys. Tuh kan guys. Ngeri banget ya guys. Udah. Ya, kita mau lanjut cari kayu dulu guys ke sana guys. Oh guys ini dia tadi di sana ada gubuk orang ya guys. Ternyata ada ini daun kelapa yang udah kering sama kayu. Oke kita langsung bikin apinya aja guys di sini ya guys. Kita karena kami udah lapar ya guys ya. Oke. Ini kita sudah menemukan kayu. Semua ya lemah. Itu ular besar banget. Ngeri banget guys ada ular guys. Jadi takut ya guys ya. Ih. Oke guys kita langsung lanjut masak aja guys. Ini cuma
guys, ini kita makan mie instan guys, satu doang guys, jadi lupa bawa ya guys. Ya yang penting kita bisa ganjil perut malam ini ya guys. Malam lapar guys. Karena ini dadakan banget ya guys. Kita langsung masukin aja guys minyak. Jadi ya bumbunya nanti ya guys biasa, makanya kita di sini guys. Ini kita belum bikin sumpit ya guys. Aduh. Guys nanti. Guys ini sebentar lagi matang ya guys ya. Oh, bener loh. Orang kapal lu panas anjing. Kapal guys. Dari mana ya anjir? Oke guys, ini udah matang, kita bumbuin dulu ya. Udah matang guys ini. Mantap. Oke guys, ini minyak udah matang ya guys. Langsung kita santap aja guys, ini udah malam jam 12 kayaknya. Oke, sebelum makan kita udah dulu ya guys. Udah selesai guys. Oke, kita langsung santap aja guys. Mantap men. Oke guys. Enak banget guys. Sayang ini kita cuma bawa satu doang guys. Malam-malam makan mie Di tengah hutan. enak banget. Iya kan enak.
Kan iki ono kurang. Kenapa tuh punya nek? Masih sifatnya udah bentuk. Yang mana? Yang mana? Sangat tuh. Oh guys, ini minyak udah habis ya guys. Kita udah lumayan kenyang juga ya cuy. Kita juga udah ngantuk ya guys. Kita OTW tadi kesini jam 8:30 guys. Jadi kita udah ngantuk. Kita mungkin mau tidur ya guys. Oke guys, ini cuma di video berikutnya guys. Sampai cuma di pagi hari guys. Karena kita mau tidur ya guys. Ini ntar tag videonya pagi hari lagi kalau baterainya masih ya guys. Oke, kita mau tidur dulu ya guys. Mau tidur guys. See you. Pindah-pindah.